Bormat táibar cómot de e goda de tóu de aiyér, añár maa baf ín aññí félai aitó mone no hoó. Añáre Allaye dóribo hoói aññí fiddi gorí no faijjum. Zar zar bosé te añáre félai de aigiyé goi de. Zettót gór bari zettót mazé furai de féler. Zettót mazé mane beggín sári der fara ara, agagura zettót guli gorér. Hé baba, aññí ki goijjum, hé zettót dhula duwa accíl, dhula hínor mazé ekzonoré ekkultí guggo loi, aññí bok loiyaré hañdé aigiyé goi. Aññí aibar cómot de nakkón diya sorot añtté añtté 15 din laiggé. Tóile hé baba, aññí baade ki goijjum, ela buñth bárar thiañ nái añáttun. Maincé añáre buñth bárar yó diya no foré, añáre hélaf sáñte añáre loi aiccé buñth gorí. Aiyóre baade aññí thenna homma de eskan loilam bazaror face. Mane bazar giya esteconor mazé táki, baade añáre yíanti maincé gañrit tulí fare giya gorí félai, añáre yíanti abar eçé giya mazé foóñsai di, Waikkom. Waikkomottú abar falan háli aiccí, engori engori ekku bar ekku tu falan giyé aññí. Añár nam Muhammod Ayub. Aññí 2017 mazé Bormattú aiccí de, añára Bormar Mondur doine añára Bormar Górahalir Arkanor mazé accílam añára. Bormar mazé ze tarikor mazé ekkán zamela cúru óiye, añáttu bái berador étunor mazé hári giyé goi. Aññí seró fezon accílam de. Añár boin, boin hóor de félaiye, ín honó foriyar átot giyé goi, hítara honó añáre dusai no farer. Añár baf mare añáttu ze, zendilla kucíc gorí fari, zendilla hañdé aní fari, bar gorí aní fari, aññí hé baf aññí baf mare ki no gorí, sári no di aññí. Tóile házar házar kuthi kuthi manúic bout furai giyé de asé yó, kintu añár baf mare aññí sári no di. Kiyólla aññí zodi félai aitam taráre, héddur mazé añáre Moge furai de félaito, añáre mari félaito, añáre haçi félaito. Bout dikko, onoré dikko, tóile ítarare héndilla goittó, kintu añáttu forane gaa no duraito. Añáttu sombotti óile, ín mal doulot óile, ín en hoiyére aññí, añáttu tomar duwar dhula asé, aññí e bafe aññí maa baf ín félai no zaiyum, aññí eddur mazé aññí zeddur fari, noóile aññí mori zaiyum bái, noóile baf ma mori zaibo. Hé bafe aññí hé niyote aññí añár maa bafore aññí aní félai di. Tóile ehón mazé tará zettót mazé eçé aiyóre furai giyé goi. Aññí Bormar mazé accílam de, ham kormo gorí háitam. Cúndor gorí, mane ki, códori gorí ore héngorí solitam. Fura femili héngorí salai accílam. Toi hé halotor mazé añárattú sári diyóre aái zagói foijjé Bangladecor mazé. Tóile añárar aibár agottún guru sóol accíl, baade zaga zobin accíl. Tóile tará zettót mazé añáráre nijjaton gorí félaiyé, añárattú eccók mal don fit diyóre, don sombotti diyóre, aññí ezzon buli no, házaro kuthi kuthi manúic, kurolfoti manúic féli daiya foijjé. Toi daiya foronor baade tóile ehónor hálot óilde añárattú eçé Bangladecor mazé zibon gorá forer. Tóile añárattú ehón Bangladecottú wafes zai fariyum de. Ehón añárattú 8 bosóror mazé, 8 lak bosór táki ehón añárattú ehón héndilla bifot ói giyé goi, musibotor uore musibot ói giyé goi. Tóile Manúic baredde asé de, zaga zomin baredde nái. Ehón añára ar zonor zagat táiyore añárar théngot tóle meçi nái ehón. Tóile ehón ekka gorí faní félaibolla de zaga, añçe faní félaibolla de zaga nái añárattún. Kiyá thiañ sára honíkka añáráre faní foijjonto dito nosá, tóile ehón WFP ttí racón hom gorí félaiyé, bazar hom gorí félaiyé. Añára decót táiti nize saái, endilla thalaiyar mazé manúic táni fore ar biyaram bari zargói. Mace ekkán tin sair motto fuain dótti gas gor no táke, e foicá iín hoçé. Añár nizor gór de ehóno gas zor. Añár nizor gór de Allar kosóm aijjó gas zor. Ehóno uggúa thiañ nái de añí daktár hána loi zai no fari de. Endilla hálot óile añárar ehón Bormát zai faittám buli, cánti bafá añára zai faittám buli zaitam boi. Ehón Bormár hálot ehóno cúndor nái, dinottú dine baredde asé de, homa homi nái. Tóile halotor mazé añára ehón así, bicí dukkót así añára, ehón cánti nái. Assalamu alaikum.